Nè. Compo' Nè. Rumono. Ah, rumane. Ngghi. Uus Iis kembar. Bisa, Bos. Embu jhâ' ngènom kopi. Oh, bânnya' bibit. Ya, ya. Ta' kopi, coba. Pernah aku melihat musik di sana. Waalaikumsalam, Bah. Pak, ya. Atokar bhâreng kocèngnga. Ya, bânnè, jhâ' atokar. Kopi la, kopi ènom. Hah? Ènom malolo kopi engko'. Kacèng ta' mèlo. Bâ, mon ènom dhibi', jhâ' ngarani kocèngnga. Iyâ, tapè ghellâ' ghândhi, ya, masa engko'. Apa, Pak, kocèng ngènom apa engko' karo paè. Iyâ, dimma bâdâ kocèng ngènom kopi? Ah, mè' senneng ghiyâ, mè' macem-macem, Bang. Dimma, Bang? Adâ' dâri bengko. Oh. Pangalan long-nolongna, ya. Long-nolongna apa? Ngèdhing kabhâr jhâ' nyo'on adâ' bâ'na. Oh. Ma' ngèdhing, ya, Bang? Bâ, iyâ, enjâ' kan sebagai teman harus saling membantu, dâ' iyâ, mè' bâdâ lakon apa, namong nyèyor. Nè', nè', anu, ya. Ya, bâ' nyo'on adâ' sè rowa sè sarèyang. Nyèyor-nyèyor makanan-makanan la marè siap? Bâ, iyâ, aghâbây kan coma saminggu. Saminggu, ya. Marè engko' menghubungi kabbhi la. Terop, marè engko' la. Makanan berarti catering la? Cateringan engko' tekka' nèko, ani bhândhâi engko'. Waduh, terop, terop. Marè. Anu engko' è budiyân wa ka si Roto dhiyâ engko'. Marè la. Anu, apa? Bidik. Iyâ, iyâ. Ka si Roto. Iyâ, rowa. Nyaman, Pak, si Roto, rowa. Oh. Marè, anu, murah tapi apa, bersahabat, Pak. Nyaman. Nyèyor, nyèyor ghellâ' bâdâ dâteng. Marè kabbhi, tenda-tenda engko', tenda marè engko', kairuan engko'. Orèng nyombhâng-nyombhâng, èkala' èbâ. Bâ, iyâ, engko' dimma tao tong-pitongan masalah nga' jârèya. Orèng bhâng-nyombhâng, la molaè bilâ, belum nyawa. Yâ, engko' iyâ èkala', yâ, yâ. Anu, berarti bagian lampu bâdâ, diesel, salon la lengkap, yu. Salon, marè. Salon apa bâ'na, yâ? Yâ, enjâ' ta' jâ rajâ ghâllu, ta' ngerti parghâi-parghâi, rajâ ghâllu. Ngala' sè sabiyasa, yâ. Oh, sè nè'-kinètan bâ'na. Iyâ, kan pèra' nyonnat. Yâ, dhâggi' bân salon anu radio pèra' bân. Yâ, enjâ', lumayan nyaman, mik-mikna nyaman. Oh. Pas, anona kontrol-kontrolan nyaman kabbhi, Bang. Oh. Diesel iyâ. Abâtel. Anu, dokumentasi, video, foto, rowa. Wah. Iyâ, kok jârèya ma' karo payas. Jârèya bâ'na. Engko' marè ka Hafid. Ghândhi'. Hafid ghândhi'. Kan mapan ollè foto. Sè mandhâp koros, ghântheng orèngnga. Obu' balèntèk. Marè engko' ta' tapè. Tangghâl jâ' kabhârengan. Wah, arowa rammè jâ, Ton. Engko' angal, ghânèka obâ tangghâl, Bo. Ta' bâ' ngobâ tangghâl orèng, ta' bâ'. Iyâ. Iyâ, engko' ma' ta' enga' ka foto, ma' ta' nyarè ghântèna engko'. Dimma, yâ? Nyarè sè mapan, engko'. Mon Hafid engko' ta' tao, mapan engko' ta'. Arèya bâdâ kancana Hafid. Hah? Kancana Hafid terkenal kèya, engko' èbâlâi kanca. Bâ'na mon syuting awa, salaènna Hafid bâdâ rèng rèya, yâ, Bonasarè. Yâ. Iyâ. Bonasarè. Kan bânnya' dissa' tukang foto. Nah, jadi yâ, tim lapangan engko' aja. Ah, tim lapangan. Sapa? Is. Is. Binè'. Wah, lakè', Us. Namanya Mak Is. Yâ iyâ, Is. Oh, mè' Pak Is, mè'. Pak Is palèng. Oh. Ta' tao jârèya engko' ca'na kanca, engko' dâ'-kadâ' kanca jârèya atanya Hafid, kennal kèya ka Hafid. Marèna jârèya Hafid teppa' kabhârengan kèya ca'na kanca, marèna ngobungi jârèya pas nan. Mapan, ya? Mapan, ca'na. Profesional kèya padâ bi' Hafid. Sapa tao mè' bâdâ bâkto jârèya teppa'an kosong, arowa. Kosong, saminggu engko'. Mangkana. Bân, andi' alamatta? Bâdâ engko' nomer telponna apa alamatta bâdâ. Ayo, kan engko' ater bhâi la. Satèya? Oh iyâ, bilâ polè karè saminggu engko' karo paè kajâ jâ' abit ta' ngennèng engko'. Maju. Aterraghi engko'. Apa nyarè? Maju la, Us. Oh, la, ontong bâ'na abâlâ. Jhâ' engko' lambat engko'. Yang bisa bilang engko' marè, yâ? Iyâ, mayu la. Ayo. Oh. Kopiin kada? Oh iyâ, mayu. Karo paè. Sip. Aduh. A few moments later. Yâ, coba orèng è bâdâ dâlem. Aduh, aduh. Waduh, waduh. Mana mau jenguk, mana-mana. Tanggung lopot. Iyâ, iyâ. Assalamualaikum. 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 Èngghi, Pak. Sinten niku? Wonten Dayu. Hah? Ayo. Coba aja, ah. Mana sih tahu juga? Ayo, ayo. Ya, dia. Ya. Ngapora, ngapora. Ya. Ngapora, ngapora, Pak. Ngapora. Ngapora. Hei. Ye, monggo, monggo. Arapa? Ketemu pada. Duh. Monggo, monggo, monggo. Ya. Aduh. Oke. Eh, Dina. Bukan, nggak ada apa. Bapak nomor tuh. Ngapora, nggih. Pak. Nya'-tanya'an. Kanto, bener. Ah, compo'na. Pak. Nggih, nggih, nggih. Leres, leres, nggih. Ah, kan? Wah, lesso ya, salaman, ah. Ah, anu, Pak. Masih tak pakai nyawa. Be. Arèya apa? Oh, mangkana ta' patè paham. Ya, au, Bu, au. Nggih, napa? Ah, bener iki, Pak. Compo'ne. Compo'ne. Rumono. Ah, rumane. Nggih. Daleme. Ah, terus? Daleme Pak Is. Nggih, nggih. Ah, bener, Jan. Coba iya, ya. Ba iya. Lucu, Us, ya. Mana, Us? Iya, iya, Us. Ma' nemmo padâ, Jan, kok mèbâ engko' malolo, ya. Bâdâ kancan. Eh, Dina. Yang penting ollè motor mapan iki, ya. Iya, no. Bisa jalan motor. Bisa, Us. Engko' ta' patè ya. Apa keperluannya? Apa? Anu, Pak, niki. Nggih. Perlune. Oh, perlu napa? Kalè Bapak. Nggih. Nah, kulo anu, Pak. Niki, Pak. Bapak kulo-kulo, kan. Hah? Kulo kan anu kulon lajengan, lho. Ini, Us. Kulo rè, anu, Pak, sè nyengnga'. Salah, Pak. Maksudnya engko'. Ya, maksudnya benar salah. Bâ' engko', kulo rè engko'. Oh, engko' salah. Napa, napa? Iya. Engko'. Iya, napa, napa? Nggih. Bâ' ma' nyengnga'. Oh. Banyak. Kulo badhe anu, Pak, niki kanca kulo potol, anu. Nggih. Perasaan dia lagi dia. Pak. Niki kanca kulo, anu, Pak. Oh. Abok rembok. Mau abok. Ngopo abok rembok? Rembok, Us, ma' abok rembok. Mau rembok. Anu. Iki mriki, Pak. Nah, iya, Pak. Iki ngene, Pak. Ngene, Pak. Nggih. Iki ngene, aku kok. Heeh. Aku ono lakone. Lagi. Lakone pangelaset. Ono tadi hajatan. Hajatan, nggih, nggih, nggih. Napa? Hajatan. Nggih. Mun lakone pangelasen, lase bibir. Nggih, nggih. Tadi. Oh, nggih. Hajatan. Hajatan. Butuh, butuh anu, Pak, tukang syuting. Tukang syuting. Oh, ngghi. Apik. Kula niku kira-kira seminggu. Kemudian, apa, enggak ya? Alah, itu tak benar. Nah, saya kan apa, paluan. So, anca parlo akan, Bu, ya. Apik, apik, ngghi, apik. Ngghi. Ngghi. Niki bhâdhi hajatan, ini mungkin seminggu yang akan datang. Ngghi, kosong, kosong. Ya, terima kasih. Ngghi. Minggu. Minggu niki, kan? Tanggal 8. Ngghi, bisa, bisa. Kan? Ya. Ngghi, bisa. Apana? Anu, Pak, napa niku, oh, wonten kali, kali. Napa? Sapa yang kode? Anu. Oh. DP, Pak, DP. Boten, nggak usah, pun. Boten napa-napa, nggak DP. Panjenengan, panjenengan. Iya, lah, Pak. Nah, Bapak. Nggak usah, boten napa-napa. Mungkin, anu, bahasa, woi. Iya, poso, woi. Enggak, nggih. Maaf, Pak. Nah, kula mboten patek ngertos dawa. Ki patek. Niki patek, Pak. Bah. Kok patek? Tak pati. Kula niki bisa jawab. Agak tidak bisa. Oh, nggih, nggih. Mboten napa-napa. Untuk Anu, jelucut, Pak. Ah, jelucut. Jelucut, jelucut. Ya, nggih. Anu, Pak. Nggak DP mboten napa-napa, nggak usah, nggak apa-apa. Nggih. Hah? Nggak usah, pun, nggak apa-apa. Iya. Nggak napa-napa. Pas bagaimana, ya? Oh, iya, mah, yuk, pamit. Nggak apa-apa, kok bisa, pamit? Anu, Pak. Oh, nggih. Kurung dikurung. Nggih. Nggih. Aja lupa. Nggih, pun. Jadi ya orèng. Jadi ajung kate, ya. Ada apa? Mak soro korong. Enggak, iya. Tonggolnya itu, kok. Iya, tonggolnya. Enggak. Almond, no. Cih, almond. Kalender itu, Pak. Ah, kalender. Kurung, nggih. Anu, langsung, Pak, nanti bunyi tanda penanggalannya, biar ada orang lain. Ya, jelas dikurung, nggih. Nggih. Memberi pamit, ayo lah. Ayo. Oke. Wah, Kang ngenteni kopi. Kesuwun. Mohon maaf, ini teman saya. Ini. Bah, nggih. Maaf, ya, Pak, ya. Mohon maaf, Pak. Jangan terus ya, Pak. Oh, ya. Iya, nggih, nggih. Pokoknya minggu. Kopi sih, kopi. Nggih. Ngenteni kopi sih. Nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Ayo. Oh. Gak usah kopi, weh, pun. Oh. Hah? Susu, nggih, nggih, Bun. Enggak, enggak perlu, enggak perlu, enggak usah, Pak. Pun. Oh, nggih, nggih, nggih. Ih, keburu. Nggih, nggih. Keburu. Anu, sekejap nggih, Pak. Nggih. Ya, mohon maaf.